Pamiarsa, pandemi COVID-19 nasional kantun nyihnayang penedunan ring tanggal 8 Januari warsa 2023. Wilangan pawehan kasus nasional tedun ka 300-an diri, risampun rahina sadurungnyane wenten 400-an diri. Wilangan pasien seda anyar sangkaning COVID-19 ring sor limang diri. Pawewehan pasien COVID-19 sane kenak nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika 400-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyihnayang penincapan kasus COVID-19 305-an diri. Dadosnyane katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane pasien kenak wenten 429 diri. Pasien seda maweweh petang diri. Asapunika taler, wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambahin wenten langkungan 8.000-an diri, tur sane keni panglalah ingan langkungan 9.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.